Mabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mwini fumbo koma poyamba nayi mitu ya nkhani. Pali mafunso pa za amene akuyendetsa dziko lino pamene President Peter Mutharika ali ku South Africa pa ulendo wosakhudzana ndi ntchito za boma. Amalawi amene akukhala m'misasa ku South Africa podikira kuti abwerere kwawo ati akusowekera thandizo. Ndipo munkhani zina mabungwe alimbikitsa ntchito zoonetsetsa kuti ana akufikiridwa ndi madzi aukhondo pamene mayiko akukumbukira tsiku la mwana wa ku Africa. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Pali mafunso pa za amene akuyendetsa dziko lino pamene President Peter Mutharika ali ku South Africa pa ulendo wosakhudzana ndi ntchito za boma. Mafunsowa akudza kutsatiranso nkhawa zoti ubale pakati pa Mutharika ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansa sukuyenda bwino. Tamvetsedwa kuti a Mutharika sanatsanzike a Ansa pamene amanyamuka kupita ku South Africa. Mtolankhani wathu wa Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Mutharika ananyamuka mdziko muno la mulungu lapitali kupita mdziko la South Africa pa ulendo umene ndi wapadera, koma kuchoka kwawo kwabweretsa mafunso pamene zikuoneka kuti pali kusamvana pakati pa iwo ndi wachiwiri wawo a Jane Ansa. Ife tamvetsedwa kuti mtsogoleri iyu mmene amachoka mdziko muno sadasanzike wachiwiri wakeyu mmene zimayenera kukhalira nthawi zambiri. Pamene mtsogoleri wa dziko lina akuchoka mdziko muno pamakhala ulemu wapadera pamene mtsogoleri iyu amaperekezedwa ndi wachiwiri wake, koma pamene Mutharika amachoka mdziko muno padalibe mwambowu. Komanso tamvetsedwa kuti Mutharika sadasanzike a Ansa. Akaswiri pa nkhani za malamulo ati palibe malamulo amene amakakamiza mtsogoleri wa dziko lino kupereka mphamvu zake kwa wachiwiri wake, koma kuti ndizachidziwikire kuti mtsogoleri wa dziko lino ngati palibe wachiwiri wake ndi amene akuyenera kutenga ulamuliro. Kaswiri pa nkhani za malamulo a Sylvester Ayuba James ati malamulo a dziko lino ali chete pa nkhaniyi, komabe ndizachidziwikire kuti mtsogoleri wa dziko sangasiyire mphamvu munthu wina pamene wachiwiri wake alipo. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Abakiri Muluzi nawonso ali pamene mtsogoleri wa dziko akuchoka mdziko amenera kusiyira mphamvu zake wachiwiri wake. Ine imene ndikudziwira even ndi ma organizations even church ndi moderator wina mati vice moderator general secretary vice general secretary mdziko onse chimodzimodzi maka vice president wa dziko. Kulenga yake nchakuti president uja akachoka kayapita kwina kulikonse ndikuti vice president wayenera kuti atenge kayendesedwa kadzikoko, koma ngati zimene sizikuchitika ndikuti pali zovuta chifukwa sindikudziwa kuti nangachoke vice president asakudziwa. Amene amayankhulira ofesi ya wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Richard Mveliwa adati tiyankhule ndi ofesi yoona za mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna amene amayankhulira a Focus Maganga adati tiyankhulenso ndi nduna yoona zofalitsa nkhani mdziko muno. Nduna yoona zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba sidapezeke kuti yankhepo pa nkhaniyi. Zakhala zikuoneka kuti mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika pakatipa wakhala kugwiritsa ntchito nduna zake kuti zimuyimirire mu zochitika zosiyanasiyana m'malo mwa achiwiri ake awiri amene ndi Ansa komanso wachiwiri wina a Enoch Chihana. Malawi Electoral Commission MEC yalimbikitsa ntchito yophunzitsa anthu kaponyedwe ka voti pofuna kupewa mavuto amene anachitika pa chisankho cha chaka chatha. Izi zikudza pamene kwatsala sabata ziwiri kuti bungweli lichititse chisankho chachibwereza m'madera ena mdziko muno. Ntchitoyi ili mkati m'madera onse amene muchitike chisankho. Clever Mwayi akufotokoza. Bungwe la MEC lati likugwira ntchito ndi mafumu, atsogoleri a m'madera ndi m'magulu osiyanasiyana pofuna kupereka uthenga woyenera kwa ovota. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli a Francis Chitedze ati kupatula kuonetsetsa kuti aliyense akutengapo gawo, MEC kupereka uthenga wokhudza yemwe ali woyenera kuvota, ndondomeko yakavotedwe komanso nthawi yovotera. China chimene chikuchitika kupatula kuti nthawi zonse mmene timachitira tikuonetsetsa kuti wina aliyense amene ndofunikira akhale nawo atenga mbali. Tikuonetsetsanso kuti wina aliyense amene ndogwira ntchito akhale ndi maphunziro ndipo maphunziro ake akhale oyenerera mmene zimafunikira. Ndipo wina aliyense amene akuyenera kuti akathandizidwe kapena kuti amene ndi wovota tikuonetsetsa kuti timufikire timpatsenso uthenga ofunikira. Ndipo mbali imodzi yakuonetsetsa kuti amene walandira uthenga ndiyo kumana ndi atsogoleri awo amene ndi ma political leaders
komanso amene ndi monga mmene munaonera mmene muja mulinso oyimira anzathu aulumali, mulinso oyimira achinyamata, mulinso oyimira anzathu amene ndi mavenda amene tikuwatenga kuchokera m'madera osiyanasiyana. Ndipo atsogoleri m'madera ndi magulu osiyanasiyana ataonetsetsa kuti zomwe aphunzitsidwazi zifikire anthu awo ndipo awalimbikitsa kukaponya voti tsiku likafika. Atikome chimodzi ndi mmodzi wa atsogoleriwa. Uthenga umenewu utaulandira bwino kwambiri chifukwa anthu ena samadziwa andi tinalibe zambiri zokuti tiafotokozere zokhuza chisankhochi, koma momwe tikuchoka kuno tili ndi zambiri zokuti tikawuze anthu athu ndi kufunikira kwa voti imeneyi. Bungwe la MEC likuyembekezeka kuchititsa chisankho chachibwereza m'madera omwe bwalo la milandu lidalamula kuti chisankho cha pa 16 Seputembala sichidayende bwino. Manja ambiri mboma la Mangochi sanabwerere m'makomo mwawo ndipo akusowabe pokhala mvula yamphamvu itawononga nyumba zawo mwezi wa Marichi chaka chino. Anthuwa ati malo amene panali nyumba zawozi tsopano asanduka minda ya mpunga kamba kakuchuluka kwa madzi. Pakadali pano mabungwe a European Union ndi International Organization for Migration akhazikitsa ntchito yothandiza anthuwa kumanganso midzi yawo. Rebecca Chimjeka Matemba ali ndi zambiri. Kazembe wa European Union kuno ku Malawi Daniel Atisti Gezemtulendi wati dziko la Malawi lilandira ndalamazi pofuna kuthandiza anthu amene akusowa pokhala padakali pano, ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe lomwe limayang'ana anthu othawa kwawo la OIM Fatima Seidi anati mabanja ambiri mdziko muno akusowa pokhala ndipo ayesetsa kuti awapezere pokhala. Padakali pano nduna ya zachilengedwe Patricia Wiskesi yati programuyi ithandiza kuchepetsa mavuto obwera chifukwa cha kusefukira kwa madzi, chilala komanso kusintha kwa nyengo. Programu imeneyi iyamba kuyang'ana kaye manja amene anakali makampu pakadali pano chifukwa manja ena chisunthireni nthawi imene ija mpaka na pano adakali malobe amene adakhazikitsa ndi boma kuti adikirire ena kukhala kwa azibale awo, koma tsopano ndikubwera kwa project imeneyi tikuyembekezano kuti anthu aja tsopano ayambe kufikiridwa kuti ngati boma komanso azathu amene amatithandiza mabungwe omwe sa boma amene amatithandiza pa nkhani za chitukuko tipereke thandizo logwirika kumanja amenewa kuti ayambirenso kukhala moyo wawo wabwinobwino. Programuyi adziyang'anira ndi abungwe la Dodima. Amalawi amene akukhala m'misasa ku South Africa podikira kuti abwerere kwawo ati akusowekera thandizo. Amalawiwa ndi ena mwa anthu amene athawa mnyumba zawo kamba kaziwawa zimene nzika za ku South Africa zikuchitira anthu ochokera m'mayiko ena. Isaac Salima ali ndi zambiri mu ripoti ili. Amalawi amene akukhala mdziko la South Africa ndipo achoka m'makomo mwawo akukhala m'malo ena ongodikirira pamene akudikirira kuti mabasi amene akuchoka mdziko muno kuti adzawatenge afike mdzikomo. Koma malinga ndi Amalawi ena mdzikolo ati kakhalidwe ka m'malowa sikali bwino. Iwo ati m'malowa kusowekera kwa chakudya chokwanira, nkhani za ukhondo komanso za umoyo ndi mavuto. Malingana ndi anthu ena amene akuthandizira anthu amene akukhala m'malowa ati Amalawi oposa 10,000 ndi amene ali m'malo ongodikirirawa kamba kakuti achoka m'makomo mwawo chifukwa cha mchitidwe wa nkhanza umene nzika South Africa zikuwachitira. Anthu amene akukhala m'malowa atifotokozera kuti alibe chilichonse chimene angazisamalire kotero kuti akumadikira thandizo lochokera kwa anthu akufuna kwabwinowa amene pa tsiku amagwiritsa ntchito ndalama zokwana pafupifupi 300,000 rand kuti awapatse chakudya kawiri pa tsiku. Titawafunsa ngati pali ndondomeko imene akonza kuti athandiza anthu amene akukhala m'malo ongodikirirawa mwapadera. Mkulu amene amayang'anira za ngozi zogwa zizizi ku bungwe la Dodima a Charles Matabwa adalonjeza kuti atipasa yankho pa nkhaniyi. Lolemba bungwe la Dodima lidalengeza kuti pala Amalawi oposa 10,000 amene akhudzidwa ndi mchitidwe wa nkhanza umene nzika za dziko la South Africa zikuchitira nzika za m'mayiko ena kotero kuti Amalawiwo akufuna kubwerera kuno kumudzi. Ndipo nawo nduna owona za ubale wa dziko ino ndi mayiko ena unalengezanso kuti mabasi okwana 3 anyamuka mdziko la South Africa pamene anyamula Amalawi okwana 645 ndipo akuyembekezeka kufika mdziko muno lachitatu. Nduna yoona za ana ndi chisamaliro cha anthu Amerina Vicha yati pakufunika kugwirana manja poonetsetsa kuti ana akufikiridwa ndi madzi a ukhondo. Ana Vicha ati iyi ndi njira imodzi yothandizira kuti anawa akhale ndi tsogolo labwino.
Iwo ayankhula izi m'boma la Nkhatabe pamwambo wokumbukira tsiku la mwana wa mu Africa. Deborah Madeya walemba ripoti ili. Anavicha ati ndizomvetsa chisoni kuti anawa akupitirirabe kuyenda mtunda wautali kuti akapeze madzi abwino zomwe akuti zikuphinja maphunziro awo. Iwo ati unduna wawo ukukanika kuchita ntchito zambiri zothandiza ana popeza chuma chawo ndi chochepa. Kotero apempha mabungwe omwe si aboma kuti alowererepo. Unduna kakhala kukambitsana ndi unduna wa zachuma kudandaulira kuna kuti thumba limene aponyemuka ngachepe chifukwa chonena kuti kuli mavuto ambiri. Ngakhale kuti zitavuta bwanji koma tikhozanso kugwiritsa ntchito thumba la CDF 5 billion imene yaperekedwa ma constituency titamapeza ku 5% olo 10% tikhoza kutukula ntchito za ana kumadera kwathu. Ndipo mkulu wa gulu la mabungwe omwe amamenyera ufulu ana a Henry Machemba ati sukulu zambiri zilibe madzi abwino okumwa zomwe zikuchitisa ophunzira kukamwa madzi muzithaphwi. Iwo ati mabungwe akuzindikira za udindo wawo poonetsetsa kuti ana akumwa madzi aukhondo ndipo ndiokonzeka kugwira ntchito limodzi ndi boma kuti vuto lilithe. Tichita kumvetsetsana ndi boma tichita kulankhulana ndi boma komanso kuti tiwonjezere abwenzi amene akhoza kuthandizira pa mapulogalamu osiyanasiyana othandizira kuti madzi apezeke abwino komanso nkhani za ukhondo zipite patsogolo. Ndipo mmodzi mwa ophunzirawa Shalom Halawa wapempha boma kuti liyike malo osinthira atsikana msukulu zonse mdziko muno ponena kuti izi zimalepheresa atsikana ambiri kumaliza maphunziro awo. Atsikana ena akazori ali mwezi samapita ku school amaopa kuti nanga ndikapita ku school ndikasinthira kuti ili ndi vuto lalikulu lomwe asinanga atsikana ndikumana nalo zimapangisa ziona ana ena atsikana asiya kupita maskulu osiyanasiyana. Vuto lina si imene loka vuto lina ndila kuti timakhalanso tilibe masources amazi okwanira. Pamwambowu panafika ophunzira aku primary komanso sekondale ochokera msukulu zosiyanasiyana mbomali. Malingana ndi kaundula omwe bungwe la National Statistical Office linapanga mwa anthu 100 aliwonse anthu 49 ndi ana osapyola zaka 18. Pa 16 June chaka chilichonse mayiko a mu Africa kuphatikizapo Malawi amakondwerera tsiku la mwana wa ku Africa. Tsikuli limalemekeza ophunzira amene anatenga nawo mbali pa ziwonetsero zotsutsana ndi ulamuliro wa azungu ku Soweto mdziko la South Africa mchaka cha 1976. Tsikuli limayika chidwi pa ntchito yowunikira momwe mwana wa ku Africa akuchitira pa ufulu komanso maphunziro. Mtolankhani wathu Grace Magawa akuyankhula ndi ena mwa achinyamata amene anakumana nawo mu mzinda wa Lilongwe makamaka pa za momwe moyo wawo okuyendera. Komano lero lino mabanja amabizinesi tili osauka kumaona kuti kodi sogolo lathu lingapite bwanje chisogolo chifukwa anthu fewo tili ndi maudindo amene tili nawo. Ndiye zinthu zikuoneka kuti ndi vuto limene likuchokera ku mtunda limene likusesereka likumatipezanso ife achinyamata muno muziko la Malawi. Ngati mmene kuli ku maskulu kwathu ama technical sikumakhala maloni. Ndoba msezo tativeta kusiya watengedwa balelo munthu mapezeza kuti ulibe fees. Nekana kumangosiya school. Ndiye likanakonda tazithandizako fees. Ngati mmene apangira ma investors athu mu jamaloni. Kwa ife ndudandaula kamba kuti maganyo amene mapeza masala yake ndochepa. Ndio mapeza kuti ife ndi mavuto ambirimbiri nyumba zimene timakhala ndizodula. Ndio mapeza kuti umoyo wake umakhala otani ovutavuta kwambiri malingana ndi momwe ndrama yake momwe matani imapezekera. Neo ndikale ndikuonetsetsa kuthandiza kwa chinyamata. Ndio muna wake kunali kwatenga chinyamata kwa pangekena kake kupasa ka business kuti azipanga. Atsikana komanso amayi amatetezedwa chifukwa kuli mabungwe ambiri amene amathandiza kumbali ya nkhanza makamaka azimayi ndi atsikana. Atsikana ambiri koma akuphunzira ku maganizo ange zimangotengera kuti munthuwe atsikana ambiri mwina amakhala kuti uphungu alibe komano ambiri pano panazindikira akuphunzira. Anyamata wina lese aina radzipita class kumatika amba pa ground ainyamata ambiri akuyuza madrag mayanjani ndi malamulo sapangidwa enforce kuti anthu ajazagwira azatani kapena azalimbikitsa radzipita ku school ambapezeka zoti akungopanga wina lese zimene akufuna chifukwa ya democracy na Europe. Achinyamata kuyankhulapo pamene mayiko akukumbukira tsiku la mwana wa ku Africa.
Pakadali pano mabungwe apempha boma kuti liwonetsetse kuti ana mdziko muno akufikiridwa ndi madzi ndi zipangizo za ukhondo mosavuta. Akuluakulu ku Water Aid Malawi komanso Malawi Human Rights Commission ati boma liwonjezere ndalama ku ntchitozi. Akuluakuluwa anena izi lachiwiri pamwambo wokumbukira tsiku la mwana wa ku Africa. Daniel Zimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pa June 16 chaka ndi chaka maiko a mu Africa amakumbukira tsiku la mwana wa mu Africa pamene amakhala kukambirana nkhani zokhudza mmene angapitisire patsogolo miyoyo ya ana mu Africa. Chaka chino tsikuli akulikumbukira pamutu umene wakhazikika polimbikitsa kupezeka kwa madzi komanso zipangizo zina za ukhondo malo amene ana mu Africa amapezeka. Poyankhulapo pamutu wa chaka chinowu, mkulu wa bungwe la Water Aid kuno ku Malawi Peter Phiri ati pakadali pano mdziko muno anthu 73 pa 100 aliwonse ndiwo amatha kupeza madzi a ukhondo mosavuta, koma chiwerengero cha iwo amene amatha kufikira zipangizo zina za ukhondo monga zimbudzi ndi chosakwana 50 pa anthu 100 aliwonse. Phiri ati izi zili chomwechi ngakhale kuti dziko lino komanso mayiko wena pansi pa bungwe la United Nations akuchilimika kuti akwaniritse masomphenya ofuna kufikira anthu onse ndi zipangizo za ukhondo acha mchingerezi amachedwa kuti Sustainable Development Goals. Nkhani ya Sustainable Development Goals targets amene alipo kuti wina aliyense paliponse akhale ndi madzi a ukhondo komanso athe kukhala ndi zimbudzi zawo komanso athe kuchita practice ma hygiene behaviors oyenera kuone kuti tikadali kutali. Mavuto ambiri makamaka matenda amene amabwera chifukwa chakusowa madzi otetezeka komanso nkhani ya ukhondo ngati kolera, diarrhea zikadali pakati pathu. Ziweze kusonyeza kuti tikhozabe kuchita kwakukulu kuti tithandize kuthana ndi mavuto amenewa. Mukalata imene atulutsa lachiwiri wapampando wa bungwe la Human Rights Commission achikondi chijwa zijere nawo apereka pempho ngati lomweli potsindika zakufunika kwa ukhondo polimbikitsa ufulu wokhala ndi umoyo wabwino pakati pa anthu makamaka ana. Achijozi apempha kugwirana manja komanso kuwonjezera ndalama ndi zipangizo zothandizira kulimbikitsa ukhondo kuti m'malo onse mmene mumapezeka ana mdziko muno mukhale ukhondo wokwanira. Kumayambiriro kwa chaka chino mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika analamula adindo m'makhonsolo kuti aonetsetse kuti m'malo onse opezeka anthu ochuluka kuphatikizapo msukulu muli zipangizo zokwanira komanso anthu akutsatira ndondomeko za ukhondo. Akuluakulu ku Malawi Revenue Authority apempha nyumba ya malamulo kuti ikhwimitse malamulo a misonkho mdziko muno. Wachiwiri kwa mkulu wa bungweli Alanzi Nkhoma wayankhula izi atakaonekera ku komiti yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena. Wezi Gausi ali ndi zambiri. Bungwe la MRA latili kufunika thandizo lina lapadera kuti akwanise kukhozanso ntchito za misonkho mdziko muno. Malingana ndi Nkhoma, dziko la Malawi likuchita bwino pogwirizanisa malamulo ake ndi amayiko akunja, komabe mavuto alipo muzipata zolowera mdziko muno. Dziko kwambiri kuonesa musamalo zinthu zokuti zitakuononga miyoyo yawo ndiye amafuna aziwo kuti sofa panopo MRA ikukumana ndi zotani ndipo sofa ntchito yawo yayenda motani ndiye talongosola kuti ntchito yathu yakhala ikuyenda bwino ngakhale pa ntchito ina iliyonse pamalephera zovuta zilipo timathandizana ife ndi a Ministry of Finance kwa amene wondereni ngati makolo athu. Poyankhulapo pa nkhaniyi wachiwiri wa pampando wa komitiyi Aflaki Mwenefumbo ati komiti yawo yamva zonse zimene bungwe la MRA anena. Iwo ati nkhani yokhudza malamulo, nyumba ya malamulo ikhale ikukumana posachedwapa ndipo akhala kukambirana zina mwa nkhanizo. Boma lidawuza kuti mfuna misonkho yokwana 4.1 million iwo ndithu dumpha myezo umene kusonyeza kuti iwo ndi osogwira ntchito mwa Revenue Authority ayenera kuti tiwathokoze kwambiri. Pakadali pano bungwe la MRA lati likukhonzanso makina ake kuti akhala pamwamba kwambiri muzipata zonse zolowera mdziko muno pofuna kuonetsetsa kuti katundu amene akulowa sakulowa mozembetsedwa. Achinyamata asanu mwa 100 aliwonse azaka zapakati pa 15 ndi 19 mdziko muno ati ali ndi vuto la m'maganizo lotchedwa anxiety disorder. Izi ndi malingana ndi bungwe la Physician Assistants Union of Malawi. Akatswiri mu bungweli anena izi pa maphunziro olimbikitsa chisamaliro cha m'maganizo pakati pa achinyamata amene achitikira ku Katoto Secondary School mu mzinda wa Mzuzu. Deborah Madea akufotokoza.
yankhula pomwe amapereka maphunzirowa mtsogoleri wa bungweli a Solomon Chomba ati achinyamata ambiri akukumana ndi mavuto osiyanasiyana koma amasowa kukatenga upangiri woyenera wa momwe angathanirane ndi mavutowa. Achomba ati izi zimawachititsa kuti azichita makhalidwe ononga moyo monga kusuta chamba mwa zina. Iwo ati ngati bungwe akukhazikitsa makalabu msukulu za sekondari ndi cholinga choti ophunzirawa azipeza kokatula nkhawa zawo. Tikapanga zimenezo ndikuti mavuto onse okhuza za ubongo ndizipeza achepa masukulu ndikuti ana sukulu is performance isintha ana ambiri azikhonza komanso ana akakhala tsogolera angwiro ndikuti dziko lathu litukuka akakhala manyumbamo ana sazivutisa azikhala mkhalidwe wabwino. Project imene ikuthandiza kuti kumbaso mkhalidwe wabwino ana khale ndi mkhalidwe wabwino ovomerezeka ndi enali wina aliyense amene akuzungulana naye. Ndipo mmodzi mwa ophunzira pa sukuluyi yemwe ali mkalasi yomaliza Brave Chaima wayamikira bungwe la PAOM kamba ka maphunzirowa ponena kuti awathandiza kumvetsa zinthu zambiri zomwe amakumana nazo. Pali mavuto ambiri amene timatha kukumana nawo amene amatipangitsa ifeyo nkhawa. Choyambirira nchoti tipeze thandizo kwa mafamily members athu. Tikachoka pamene popo titha kupezanso aziphunzitsi athu ku sukulu komanso kupeza ma community members ma azisogoleri ammizi titha kuwapeza atha kutithandizanso kuti tingapange bwanji kuti tithane ndi vuto la nkhawa. Bungwe la PAOM lomwe likuthandizidwa ndi bungwe la Malawi Healthcare Support likufuna kufikira sukulu zonse za sekondari ndi maphunzirowa. Munkhani zina akuluakulu pa ndende ya Mzuzu apempha mabungwe osiyanasiyana kuti athandizire ntchito zolimbikitsa ukhondo pa ndendeyo. Izi zikudza pamene mabungwe osiyanasiyana akupitiriza kutsatira lamulo la mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika pa nkhani za ukhondo. Fales Ntambo walemba ripoti limene wawerenga ndi Macloyd Chilangiza. Tipepeseka mpaka zimenezo koma nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Pali mafunso pa za amene akuyendetsa dziko lino pamene President Peter Mutharika ali ku South Africa pa ulendo wosakhudzana ndi ntchito za boma. Amalawi amene akukhala m'misasa ku South Africa podikira kuti abwerere kwawo ati akusowekera thandizo. Ndipo munkhani zina mabungwe alimbikitsa ntchito zoonetsetsa kuti ana akufikiridwa ndi madzi aukhondo pamene mayiko akukumbukira tsiku la mwana wa ku Africa. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times360 Malawi, komanso polembetsa ntchito ya 1895 poimba *1895#. Munali ndine Thabi Kamwangala Munifumbo.